Chineke o. Jesus. So you mean say Judy Austin family now, they are just unrepentant husband snatchy, snatchy. Judy Austin sister now don still go collect person husband. Hey, this is so, see, omo, una family supposed to dey hide. Judy Austin, una family supposed to dey hide. Jesus, my people, my people. Make I play small thing for una. Make una use una ear take hear wetin I don hear. I go dey bring the complete gist, but make I first play this one first. Make una hear wetin we dey hear. Eweleke. Hey, hey. Na wa o, richy richy. Now listen to what I'm about to play. Una listen. Una listen. Austin sister that sells cream is about to marry somebody's husband. Eweleke. You heard it from my mouth first. Na me first talk am. They are hiding it. I have all the information. Jesus. Let me be talking. Jesus. Let me be talking it. Person husband. So this family, they use person husband take do na something. Jehovah. Let me be talking it. I better talk it. About to marry somebody else's husband. And this husband is an actor, an Nollywood actor. Jesus. Na person husband for inside Nollywood. Na him sister introduce am wey he wan go snatch the man. He wan go marry the man. Jehovah. He wan start where his sister stop. Unrepentant husband snatchy, snatchy. Oh, family lelele. Honestly. Family abrono. Oh, Jesus. Ibuja told her the guts to go live and mention my Iguada told this woman. Like, she's not even scared of me. Like, she no dey fear to even mention my name in her mouth. Like, e no heavy for her mouth. No. My name no dey heavy for her mouth. Eh? E no heavy for her mouth. I go heavy when she be husband snatchy, snatchy. E no go heavy. You leave your sister wey wan marry person husband now currently. After Alawan Asaba don go marry Bingo. Your second sister wan go marry another person husband. Can you imagine? And the person wey wan marry na, Can you imagine? The person is an actor, a film person. Can you imagine? He wan go marry the person. Can you imagine? This person has children. They take person husband, take do them something. He has a wife, he has children, and your sister no see all the single boys wey full this Nigeria. No, you no see. Na person husband wey wan go marry because Alawan Asaba don do. She too wan do her Wan do her own. Jesus. She too wan do her own. Instead of you to do live and address your family matters, you dey go live, dey address Sarah. Eh. You're going live to address Sarah. Are you like, are you normal? Jesus. Eh? Are you normal? God, I beg you, imagine. Tell me why they no go dey sick. Omo, my country people, I go carry the full ogbonge gist come. The thing be say, you know say, they say na wetin dey sweet goat, na im dey kpai goat. This family, they be unrepentant husband snatchy, snatchy. The parents, na so Judy Austin mama take collect papa, their papa. So the mother don coach them on how to go about this snatchy, snatchy business. But the mama no know say na only one small kaka na im dey spoil backside. Only small one. No be everybody you go fit collect her husband and you go go free. Some of them no care to do the undo, to make sure say you go vanish. Na the truth I dey tell you, no be every woman o. The woman have no mind, make she no comot for that husband house. Yes. But you see you, she go make sure say you go collect woto woto. Like the ongoing gist now, wey just dey circulate, wey be say I dey carry come for una, una come hear. Una just relax. Eweleke. This is extremely, as in, e dey shocking. Say this family no fit just go by theirself, get their own man. So they use people husband take swear for Juju Ekwensu and his sister. So because say Juju Austin go collect una actor, so e go also go do am now to people own. Omo, hey, I say if una see wetin they say they wan do to this very Juju Austin sister, no be small o. Now, na im make me talk am say no be everybody calm. No be everybody dey calm for this kind thing. You touch their thing, they go use you to do correction. They go correct you with woto woto. It is the truth. They will correct you with woto woto promise. Eweleke o, my people. Eh? So it has gotten to the extent wey be say this family don see am to become say na family job, family work for them to dey go after people's husbands. Funny enough, they said that this very particular person na actor wey Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy snatchy sister, go snatchy snatchy. Omo, is this not a shemi shemi? This family, na so dem be. They no get shame. Oh my God. Hey, this is completely, as in, this is completely what they call seti seti backing. Hey, no wonder. Na so Juju Austin mama still do am. They said the woman wey be the wife of the man talk am say e no be Queen May o. Una dey leave my Queen May sha, una dey talk o. He say e no be Queen May. The woman say e go use Juju Austin and his sister take set example in the areas of husband snatchy snatchy. Really, no be all woman you dey collect their husband o. No be all woman dey sit down dey say, "Okay, I will allow God to judge." Na lie o. No be all woman go allow you go after their husband o. No be all. Dem go drag you lege lege. Like I pass my neighbor generator. They go stretch you like say tomorrow no dey. They no mind. Dem go dey prepared to leave that marriage for you. But guess what? Dem go make sure say you no go even fit stay for that marriage. Yes. Your life go tire. See, no be person wey dey okay, no be dey marry person husband. Na person wey dey okay, na im dey go, na im dey stay for husband house wey for snatch, the man house wey she snatch am. They go make sure say they go use their last kobo. Because una dey see say Queen May no dey talk. No be everybody go allow you do that o. No be everybody go allow you do that. Right now, they say that person, the person don take am upon himself, say he go show Juju Ekwensu and his sister shege, say he no be that kind of person. He no be Queen May. Mona dey leave Queen May out of all these things, sha. If una dey talk, abeg, mona dey comot Queen May. Ah, any small thing, no, I'm not Queen May. I'm not Queen May. I no like am. Make una dey talk una own. Yes. Don't bring Queen May into it. Everybody get as they take dey live their life. You understand? Because this my queen. As my queen just stay dey silent, no dey talk. I no like am. Make people dey come dey put am. If you want drag Juju Austin, drag Juju Austin. All those persons wey be say una sit down, una say the next step of wetin una go do na to go after people husband. If they never use one of una take show example, especially for this Juju Ekwensu family, if they never use one person take show example, the rest of una no go learn. Now they feel say na every woman dey gree make they collect her husband. No be every woman you go collect her husband, e go allow you go free o. Let me just say it now. Make e no be like say I no tell una. No be every woman you go collect her husband, the woman go allow you stay. No be every woman. Too much of everything is bad. My people, I go dey carry the gist dey come. E get the gist wey I go drop for una. Una come see the kind of plans wey they get for Juju Ekwensu Nwuranwu and her sister. All right. I'll catch you guys later. I am Patience Blogs TV. Please, I only have two channels on YouTube, and all my platforms are always with blogs. There is a person using a very, very similar channel name to this particular channel name on YouTube. Please, all my platforms, you go hear my voice. Okay, and my name on my YouTube channels are Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. Thank you all for watching. I'll catch you guys in my next one. Just stay tuned. I dey drop the next update now. Thanks for watching. Bye, people.